Da ni yn Plaseli heddiw yma. Mae gen y lle lot o asgofion a ystyr pwysig iawn I fi. Dyma lle nes I ddysgu hwylio yn hogan bach. Nes I ddysgu rasio yma. Y fama mae nau fyd I wedi cyfuno. Mae yna Pencampwriaeth Ieuenctid wedi dod I Bwllheli hen bryd. Ac dwi'n cael gweld bach o hen wyneba, pobl un o'r cystadlu fo. Pobl newydd, lot o bobl ifanc hwylwyr addawol iawn yn dod drwy'r dosbarthiadau. Ond mae'n braf cael bod yn yr academi newydd yn Plaseli. Mae bob dim yn datblygu a mae jyst yn gyffroes iawn cael bod yn ôl yma. Da ni wedi agor drysa mis Gorffennaf dwytha I 6 digwyddiad mawr y rhaf dwytha. Mae hynna wedi cynhyrchu 4.2 miliwn o bunna I mewn i'r economi lleol. Mae'r digwyddiad fel yma yn bwysig iawn i'r economi. Mae yna 7 categori gwahanol o hwylio yn digwydd yma, gan gynnwys 1 hwylfyrdio. Mae bob categori yn wahanol. Mae gennych chi rhai cychod o 2 berson, rhai unigol. Ac mae'r event yma'n cael ei ddefnyddio fel indicator ar gyfer dewis tîmau Ewropeaidd a ar gyfer tîmau Pencampwriaeth ar byd at yr ha. Felly mae ennill yr event yma yn gwneud pethau mowr a pethau pwysig iawn at eich dyfodol chi yn tîm hwylio Prydain. Ia, cystadleuaeth yr RYE, Ieuenctid gyreuon yn Prydain I gyd wedi cystadlu mwyn cael dŵad yma I cystadlu. Dyna hyn ydy'r gyreuon trwy'r Prydain I gyd a mae'n falch iawn gweld nhw I gyd wedi dod yma yna. Dwi wedi gwneud 3 neu 4 o cystadlaethau yma. Yr un sy'n sôn yn yngho ydy'r un lle nes I ennill march cyntaf. Fi a Hartnar Sarah. A gysda ni'n dewis fel yr unig tîm merched oedd yn cael mynd I gynrychioli Prydain yn Pencampwriaeth Ieuenctid y byd yn Portugal. So, oedd yn anhygoel o deimlad a dwi'n cofio'r cyffro, yr nerves a'r tensiwn drwy'r wsos mwyn cyrraedd yr uchafbwynt yna. So mae'n od sbio ar y plant ifanc yma I gyd a meddwl bod nhw'n teimlo'r un fath. Mae'r emosiynau yn ofnadwy o gry, ond dwi'n edrych ymlaen at mynd I weld sut mae'r hwyli'r Gymraeg wedi dod arni heddiw. Dwi'n bod yn hwylio ers ni tua 7 oed, so dwi'n hwylio am ers blynyddoedd. Byw'n Pwllheli roed, so dwi'n bod yn hwylio ar y môr yma ers blynyddoedd. Dwi'n hwylio yn y leisure radio sy'n gwch 1 person. Dwi'n eitha newydd y gwch, so mae'n ddipyn o gystadleuaeth da yma, ond fydd o'n brofiad da, gawn ni weld sut mae'n mynd. Dwi'n dod o Abertawe, so mae'n eitha lot o clwbau lawr yn Abertawe. Dwi'n hwylio gyda Tata Steel, sydd yn Pwllheli. Dwi'n hwylio Laser Standard, sef yn categori y bechgyn sydd yn hyn 18, ond dwi'n 18 nawr, so dwi'n blwyddyn yn ifanc I bod yn hwylio fe. Hwn yw'r cystadleuaeth y calendar, hwn yw'r cystadleuaeth. Mae'r cystadleuaeth yma'n mor bwysig oherwydd mae'n qualification series ar gyfer Pencampwriaeth y byd. Dwi'n hwylio cwch o enw 420 a dwi'n hwylio gyda person arall. Felly, fi a fy mhartner o enw Millie. Gweithio'n dda, dwi'n tyri am ni. Fi ddim wedi bod yn hwylio gyda partner fi am 4 mis, felly ni'n partneriaeth newydd. Felly ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd, sy'n bach yn cyffrous. Dwi'n neud y laser, ni'n marfer trwy'r geia lan yn Pwllheli gyda'r carfannau Cymru a mae'r cnolfan newi yma arbennig o dda am y hwylio. Dwi bod yn member o Clwb Hwylio Pwllheli a Plaseli ers o'n i'n 8, so dwi'n abod y ardal yn eitha dda. Dwi'n cystadlu yn y 29ers, dwi'n hwylio efo hogan arall, mae o'n pairs, a mae hi'n dod o Clwb. Da ni'n mynd I wneud cystadleuaeth mawr. Hwn fydd yn gyntaf mawr ni efo'i gilydd, so fydd o'n test mawr iddyn ni. Da ni'n meddwl da ni'n barod ato, ond dwi'n ni jyst fel. Mae Pwllheli'n le gwych o wylio, mae efo'r academi cenedlaethol Plaseli yma wan. Mae'n le mor ddawr un, mae'n mor agorad, a chi'n mynd allan rhyw gant llath, chi yn y môr neis, mae'n lle hyfryd o wylio. Dwi'n rhan o Sgwad Cymru. Dwi'n bod eisiau bod ni'n 19 fe metho ni. Ni'n hwylio fan hyn lot achos yn amlwg mae'r ganolfan newydd nawr. So hwn yw ble ni'n dod I wneud yr holl ffordd I. A mae rhan fwyaf o cystadlaethau Cymru yn digwydd fan hyn hefyd. So. Mae fe'n heriol yn gorfforol achos ni'n gwneud loads o ffitrwydd y stuff.
A mae fe'n 6 awr o dŵr rhan fwyaf o ddyddiau. Ni wedi gwneud 8 awr o dŵr o blaen a heb cael ras mewn. So mae fe'n anodd yn gorfforol, anodd yn meddyliol, a wedyn mae loads o tactig yn dod mewn iddo fe hefyd. Dwi'n hoff iawn o'r tonnau. Dwi'n caru tonnau, pwmpio adrenalin. Targed i trio dod mewn y top 5 merched, ond ennill bydd hwnna'n gret. Pwy sydd ddim eisiau ennill. Yn ganol ras pam dydy o'n mynd yn dda, mae'n gallu bod yn braidd yn heated a falle. Ond mae'n dda. Da ni yma efo olygfeydd arbennig allan y bae. Da ni'n gweld wyddfa a'r mynyddoedd i lawr i Cadar Idris, yr olygfa o Penrhyn Llŷn o'r môr. Mae o'n arbennig ynde, ac mae bob un o hein yn mynd o yma a wedi gweld rhywbeth reit arbennig. Felly Dan, diwedd wsos Pencampwriaeth Ieuenctid Prydain. Sut dath i? Oedd wedi mynd yn dda iawn. O'n i wedi dechrau gyda un ras y dydd cyntaf. O'n i wedi gwneud yn weddol. Oedd 2 o'r boys o'n i'n really moyn curo oedran fi, just o blaen fi. Ac o'n i'n curo pobl naddo sy'n ni bod yn curo. Pobl yn sgwad Prydain, so o'n i'n really hapus. O'n i'n dod yn deuddegfed dros nos. Pryd o'n i'n rasio'n dda, o'n i'n rasio'n dda ac o'n i'n lle aros o flaen pawb. Ond pryd oedd rhywbeth yn mynd yn wrong, oedd e'n mynd yn wrong and really wrong. It's one of my favourite places to sail. It's really nice. The conditions can be varied, but it's a great clubhouse. It's new. It's a good place to sail. O'n i'n clywed bod chdi wedi cael bach o ddamwain efo cwch arall. Do, ni wedi cael crash. Mae ganddyn ni twt a maint yna yn y cwch. So ni wedi rhoi tap dros y far gyfer yr wythnos. Felly, ni'n bron yn sync o fan un o'r rasio. Ond ni wedi dod yn da, ni wedi qualifier gyfer Pencampwriaeth y byd, beth oedd gôl ni, felly ni'n hapus iawn gyda hwnna. Ddoe, roedd e'n dda, gwyntwydd hwylus a tonna fawr hefyd. Ni'n hoff hwnna. So ti'n mwynhau'r tonna mawr o gwyntwydd? Ie, wrth gwrs. Well na gwynt ysgafn. Do, ti'n lew wythnos da iawn o Hwylio. Gwynt gwahanol bob diwrnod, ond ia, tywydd neis. Sut dath i o ran yr canlyniadau? Gysdi wsos da? Ddim yn gret wedi gwir, ond na, yn brofiad da. Faint o beth ydi o i chdi o ran yr rhan cymdeithasol? Ydi o'n rhan o pan ti'n licio hwylio? Yndi, mae'n gret sy'n gwneud llwyth o ffrindiau newydd a dod i nabod bobl ni di byth nabod, ond ia, yndi, mae'n wych. Dwi'n gobeithio mynd i'r Under-21 Europeans a'r Under-21 Worlds sydd yn yr Almaen yn Kiel a Croatia yn Split. O'n i'n braf cael rasio'n Pwllheli. Ti'n fath chdi adra bron? Ie, oedd yn dda. Oedd yn really dda. Dwi'n hoffi chwilio yn Pwllheli. Dim lle well.